nga, asimple laeng ti parikot na. Kat no sumurot ni Shalani kadakwada, mapunas ti parikot na. Iti sabali a bangir, nalaos matiliday ni Marshall, gapu ta ipagarup na. No addan tinangisukatan kankwana ni Shalani. Nasaumat ni Shalani iti gayem na. Akas lakayatnan ti sumurot ken ni Ed. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo italawas anapauluan. Dinudurso, apang ngeden. Dito'y drama tayo. Di masakbayan mo. Shalani, apay ka di akas tamad ti panangkitam kanya. Agin lalaing kamot anya. Apay at tinong panak. Agin lalaing kamot anya, Olive. Apay at ilaing bagbagam kininanang ko. Ha? Ibagam laang no umapal ka kanya. Gaputa siyak tinakasiningad ni Ed. Shalani, maawatan ako ma. Naaramid ko lang dayjay, gaputa isaksakit ka. Anya? Isaksakit? No talaga nga isaksakit na. Apay nga rod aninanang ko tinangibagaam iti kumporme. Shalani, maawatan ako ma. Ninanang mo ti kinasarita, gaputa amok adinak denggan. Nalaing kamot anya. Kun apay nga imbagam kininanang ko, a miyembro ni Ed iti makanigid a grupo. Gaputa mariknak a mairobo ka laeng no makisiningad ka kadakwada. Amo mo ti kayat da nga aramidan. Kayat dati bumalis ka dagiti tattauan ang pasakit kadakwada. Awan bibiyang mo, no anyaman ti kayat ko nga aramidan. Biyag ko daytoy, iso adinak pakibiyangan. Kat manipod ita, aglinipatan kas agayam. Ibilang kan ajak am mo. Anya, isaksakit ka laang Shalani. Nga maapay akas namot ang dagiti saum kanyak. Jak kasapulan ti sip-sip agayam, Olive. Iso amanipod ita. Ibilang kan ajak am mo. Ditakan. Anya ti mapaspasamak ken ka, Olive. Apay ngagsangsangit ka. Nagsakit ti riknat. Gapo ka dagiti imbalikas ni Shalani kanyak, Marshall. Ha? Anya ti napasamak? Nasakit tinakam na. Gapoy ti panakisarita kiti inana. Nasakit tinakam na. Gapo ta impudnok aminan kanina na loling ti maipapan iti bagsak na. Kan ni Ed. Kan ti panang suporta na iti grupo da. Anya mata ni Shalani. Di na nga tan napanunot nga isaksakit mo laeng. Imbagak daytan kan kwa na Marshall. Imbagak ngar aramidak lang ti amin. Gapo ta jak kayat ama irobo. Kanjak kayat nga agaramid iti pagbabawyan nanto. Ngam talaga adinak maawatan. Talaga nagbaliwan ni Shalani. Sabali ti impluensya ken kuana dayjay nga Ed. Amom ka ditimbaga na kanyak. Aglinipat kami kanon kasagayam. Gaputa bilang na ko na dinamam mo. Iso nagsakit tiriknak, Marshall. Ala, bayam. Siyak ti makisarita ken kuana, Olive. Rumbang agpanunot pa'y ana imbag. Di na ko maisakripisyo ti panaggayem yo. Gapulaan iti dayjay nga Ed. Nakapangadeng akon. Kaya't kumatan ti sumali iti grupo yo. Ha? Talaga, Shalani? Wan, nagpampanunot na. Kat panag ko na, talaga naragsak ti panagbagyo. Kas makitakan ka. Naragsak kayo. Kan nawaya kayo ngagdakdakiwas. Awan ti pressure kan burdens you. Iso sige, inayon dak iti grupo yo, Ed. Agyaman ak unay. Gaputa naawis kamot langan, Shalani. Oh, kat anyangay. Sumurot ka kadiitan, iji hideout mi? Day tati saan pa'y. Gapot na jak pa'y insagana dagiti arwata. Sabagay, maawatan ka, Shalani. Ang amangan mat, no agbabawi ka. Saan? Gaputan na uma akon iti taray ti panagbiag ko. Iskwelaan, balay, iskwelaan. Kan, yakon maipamaysa ti panagadal ko. Alang rod, Shalani. Uray saan kapayla nga sumurot kada kami. Ngam si kapayla ang ti agbalin nga informant ti grupo. E-report mo kada kami, no at dadagiti amom amapas pasakitan.
dagiti kilo ang mapaspasamak iti lugaryo. Ken aminen ang maobserbar mo. Nga iti panagkunam, kat saan nga umno. Sige, Ed. Namnamaam. Aramidak to dayta. Magkitayo kakadwa. Uray aglemlemmeng tayo. Kabalan tayo lahat tati agragsak. Dahito iti tandaanan nyo. Naskan anapudno kayo iti grupo. Ngamsakbay nga giwayat tayo karag iti plano. Naskan nga agurnong tayo pa iti armas tayo. Masapol nga agtakaw tayo. Tanos saan tayo nga aramidan dayta? Saan tayo mat ang makaipundar iti aramatan tayo? Ken masapol nga dapay mainayon iti grupo tayo. Okay. Kumusta ti panagdakdakiwas yo? Adda ka di matlang naawis yo ang mainayon iti grupo tayo? Adda naawis ko, Pangulo. Saan pa'y ang nakasagana asumurot kanyak? Kat isupay lang ti agbalin nga informant tayo. Saan pa'y lang nga simurot dito'y hideout? O sige. Ngam obserbaran nyo anaymbag dagiti o awisin nyo. Kita nyo anaymbag, no talaga adesidido damat lang asumrek iti grupo tayo. Anak ko, talaga ka di adimon kayat ti agadal? Saanan, nanang? Kat pakawanandak ko ma. Talaga ngamin adyak mayulo ti agadal. Hanggang sayang mo't, anak ko. Day talaang ti mabalin ko ang maipatawid kan ka. Sayang laang ti panawan, nanang. Manggadak kiti tapno addamot kwarta. Apay akasta kamutan. Nagbaliw kan. Gaputan na amiris ko. Nga uray sa anak nga agadal. Agbiagak lata. Hanggang dumalat ti adda-adal na, anak ko. Adun tupay ti saan anak kaadal nga amamok. Kat naragsak day ti panagbiag da. Jak amukan ka, Shalane. Talaga asabali ka itan. Kita nyo, kakadwa. Adumanan ti abasto tayo. Unyarad! Ora aglames tayo ti arak. Awan problema. Di unay Ang mga nuga po iti bartakyo kat malipatan nyo ti agangas. Saan nimat nga itulok ang mapasamak na ita? Nagimas pa lang ti agbyag. Kakadwa! Sakbay nga ituloy tayo ti agraragsak. Ipalagip ko manen, ti kayat tayong aramidan. Uwan ka di, Mirna. Di ka mandanagan. Saan at timang raot iti anyaman nga establishment tintay aramidan? No di kat titarigagay tayo, mapaksyat ti kinadakas iti pagilyan tayo. Kan dagiti kilo apagalagadan. Kun Mirna, saan mi analipatan dayta? Kat numaipapan iti grocery rin out tayo. Kasapulan mat ngaminan, nga ramidan tayo dayta. Gaputa awanan kanan tayo. Sana bale? Awan mat ti dinangran tayo nga oray maysa. Sabagay, husto ti kinunam. Ngam sapay kumata iti kabiitan apanawen. Rugyan tayon ti mangisayang kat kadagiti plano tayo nga aramidan. Talaga adida kun malapdan ang pumanaw, nanang. Anya, nabambanugak anaggapo ijay uma. Ngam kastakit din ti ipasabat mo kanyak, anak ko. Ay, natagtaganak nga rod anang ururay kada kayo, nanang. Itaypay akayat ko ti pumanaw. Ngam inanusak tinanguray kada kayo. Ang mga noan yamanin ti panunutin nyo. Anak ko, sa dino ngamin ti papanam. Kasla inawit mo pa'y amin agargarit mo. Mapanak nga rod agbirok iti trabahok, nanang. Kaya't kumanti maadaan iti bukod ko akwarta. Iso nga aramidak daytoy. Hangam anak, saan na masapul a pumanaw ka? Makasapul kalatamot iti kwarta ditoy. Nulakit dita nagagat ka nga agmula-mula iti natnatang. Ay, jak kaya ti kasta ang klase ti panagbiag. Makauma. Iso apasensya kayo, nanang. Talaga apo manawak dito'y lugar tayo.
Sana bali, agsubli akto. Mano alawas ang alita nakitkita ni Shalani, Marshal. Wen nga rod, Olive. Isumit lagam adisidido ang nakisina kanyak. Amangan no pimana, wen. Wen no, amangan. No adakit di simurutan nan. Ha? Oh. Apay anak lahat ka itimbagak. Di mo ibaga si Morotan iti dayjay nga ed. Mabali na kasta. Gapo ta isumot la mismo tinagkuna. Akayat na asuportaran ti grupo dayjay nga ed. Anya? Anyan. Sana nagpampanunot. Dinadaal na ti masakbayan na. Ken ti biyag na. Mapantay di balay da. Mapantapan kan, nupod no ti atap ta. Agyama anak, gapo taimbay kayo, Marshal, Barok, Olive, balasang ko. Wala na. Gapo ta umay mi kumakitaan, no adda dito'y ni Shalani agayam mi. Olive, ay, manu alawas na, asa na nagaw-awid ti anak ko. Anya? Kat, sa dino tinapanan na, nana. Sa dino timbaga na apapanan na. Dayta nga ron ti Jack amo. Gapo ta di na imbaga, no sa dino ti papanan na. Basta nagpakadalaang, amapan ka no agbirok, iti panggadan na. Anya? Dayta ti parikot ko ita. Jack amo no sa dino ti nagturturungan na. Sapay la kuma, tasaan ana isagmak ti anak ko. Nana, agkid daw tayo ititulong dagiti otoridad. Sapulen tayo ni Shalani. Di ka matagtaga rin, Shalani. Jack impagarup akas to'y gayam ti biyagyo dito eh. Apay, agbababawi ka kadi asimurot kanyak, Shalani. Saan? Mas da awak lang. Gaputa na saya at mati pa nagbiagyo dito eh. Kompleto kayo itimakan. Ken anya pa'y dita ang kagawaan. Anya? Aklunak, saan akas to'y ti ekspektarak a klase ti panagbiag dito eh. Gaputa ti ekspektarak, kat sulsulinak ti ayan nyo. Awanan kayo iti kagawaan. Kan tipid ti makmakan. Ngam, saan matgayam? Isu nga rod nga imbagak idikan ka. Asaan ka nga agbabawi no sumurot ka kanyak. Gapot tauray aglamlamang kami. Enjoy ti panagbiag mi. Wan, talaga adyak agbabawi asimurot. Gapot ta makitak nga enjoy mat ti panagbiagyo ditoy. Talaga jakon mauray ni Shalani, Olive. Ay, mano abulan ng tinapalabas. Gamsaan ang nagparang. Nagkid daw tayo pa yan ititulong kadagiti otoridad. Ngam, saan latamo ta nabirukan? Wen nga rod, talaga siguro nga imadayon. Sa dino nga rod asuli ti lubong tinapnapanan na. Sayang. Sinayang na ti oportunidad para kinkwana. Isupay kalaat nga rod ang nagbaliw. Kalat ang nagbaliw. Sipod na amuna dayjay nga ed. Wen nga rod, talaga asabali ti impluensya dayjay nga ed kankwana. Panagkunak, saan pa mabali na sumurot ni Shalani itipag na tayo? Ha? Ne, apay ka di, Pangulo? Sigurado abirbirukan na pala ang aging gaita. Isanas kan ngagpalabas tayo pa iti sumagmaman o abulan. Sakbay nga isurot tayo karag itipag na tayo. Sa bagay, husto kayo, Pangulo. Kan may sa, adu pa'y dagiti saan ana isuro kan kuana. Saan pa'y anak kasagana ang maipasungal ngal iti rinupak no kastaman bilang. Sigabis mo tinagkunay ti dayta, Edgar. Naskan nga rod nga ipakaawat mo dayta kan kuana. Amangan no magagaran as sumurot kada tayo kat saan pa'y arumbang. Saan na balay, Pangulo? Siya akong timakam mo kan kuana. Ipakaawat ko dayta kan kuana.
Manang Luling, di mo kumabaybay antibagim. Kita manday talangam. Anya tinagkurangak iti anak ko. Tapno panawan na. Awan tinagkuranga, manang. Adumaten apang magbagakan kwa na. Ngam talaga asaan adim ngag. Arig na napukawanak iti anak. Gaputan na bayagan adyak nakit-kita ni Shalani. Di ka mapukawan iti namnama. Barang dumteng to ti aldaw ang makaamiris. Katkalaat nga agsubling. Sapay lako mga rodta kasta, Aurea. Katsapay ko ma, tanasaya at ti kasasaad na. No sa di man ti ayan na ita. Manang Mirna. Oh, apay ka di, Ed? Adda ko makayat ko nga ibaga. Ang kasla mabutangak. Anya? Manang. Apay nga minaya. Ibagam nga minan Nalag-antirik na kan ka. Kan agtalal kak unay kan ka. Iisu asi ka lang ti pangibaga ak iti daytoy. Ha? Manang. Maipapanday to'y ka ni Shalani. Oh, apay ka di? Adda ka di parikot ka ni Shalani? Awan, manang. Ngam mariknak nga gayata kan kwa na. Anya? Saan mat siguro ang maiparit? Mabalin nga ta, maadaan kami iti relasyon no bilang laan. No, siyak. Awan ti makitak aparikot iti dayta. Basta amuyo ti limitasyon nyo. Amumat ti maiparit kan saan iti grupo. Uwan, manang. Kat agyaman ak unay iti panakaawat mo. Agyaman ak launay. Agrubat ka, Shalani. Adda papanan tayo. Ha? Basta, sumurot ka kada kami. Sumurot ka ni Manang Mirna. Wan Edgar, ngam, sa dino nga min ayat ipapanan tayo. Agpaili tayo. Agpaili? Iti kastoy nga oras? Wan, kat agsagana ka, iti posible ang mapasamak. Anya? Sa dino ti papananda et. Anya matigasat nga agururay kada Marshall kan Olive. Papagayam, di uliwaya na denggen, tituloy te serye tayo itaalawasan na paulwan. Dinudurso, apang ngeden. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.